halkım, mängilik nurum ar mısın? Aman jür müsün, keldin be bugün bar mısın? Sәуірдің мынау шуақты бір күнінде ғылым көкжиегін тереңнен қозғар таңбасын. Добрый день, дорогие преподаватели и студенты Тарасского государственного университета имени Мухаммеда Хайдара Дулати. Находясь в нынешней ситуации, происходящего во всем мире, мы, студенты культуры и искусства, решили не упустить возможность поднять настроение и поздравить с праздником. 2011 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен 12 сәуір Қазақстан Республикасы ғылым саласы қызметкерлерінің күні деп бекітілді. Қадірменді Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің ұстаздары, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Good afternoon, dear teachers and students. On this beautiful spring day, we congratulate you on the holiday of saints. Ана тілім, жүрегісің анамның. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін. Сенсіз мынау керегіне қаламын. Сенің арқаң дүниеден сырықсам, сенің арқаң жүзіп ішсем тұнықтан. Туған анамды ұмытқаным емес пе, туған тілім, егер сені ұмытсам. Сенің арқаң өзімді өзім түсінсем, ақыл ойым, айбатым сен, күшім сен. Қойсын маған күннің нұры түспей ақ, ана тілім арыңа дақ түсірсем. Ағытатын тасқын ойдың тегін, өзің ғана сыйынатын киелім. Ризамын, отқа жанып сен үшін, күлге айналып кетсін мейлі сүйегім. Ана тілім, дана тілім, бақ тілім, сенсіз бақыт дүниеден тапты кім. Сенсің менің қуанышым шаттығым, сенсің менің тазалығым. Ана тілім, алтын ұям құндағым. Ақ бесікте әлдейінді тыңдадым. Сенің жүрің, сенің әнің айтарым. Санам сөніп, байланған жан, тіл жан. Құттудың желбірегені, Қазақтың асқақ беделі. Махаббат қайрат екеуле. Шымырлатқаны денені Көк тудың желбірегені Жаныма қуат береді Таласқа түссе жан мен ту Жан емес маған керегі Көк тудың желбірегені Сан шуағы, күн шуағы арайма Қылым деген әулиедей талайға басын еп өткен жоқ па біз түгіл Әл-Фараби, Омар Хайям, Абайда. Ғылым жолы өте ауыр жол деп данышпандарымыз айтқандай, ғылым жолындағы еңбектеріңіз жана берсін. На современном этапе науки трудится наша молодежь. Об этом свидетельствуют победы наших молодых студентов, занявших призовые места во всевозможных олимпиадах. В сфере науки. Мы поздравляем вас со всеми достижениями и желаем успехов и больших высот. Асқарлы арманы бар, аспаны таулары бар, бақшалы баулары бар. Я солай, я солай, Қазақ жері осындай. Я солай, я солай, Қазақ жері осындай. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгіліне кеш сермедім. Бұл мақұрым қалмағыма кім жазалы? Қолымды төп сермесем, өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Жайнап тұрар,
Gülüm gözleri, kızı kürkem, jılı sözleri, olsun ne özge kanday el var. Olu jatım, kürkem menizde, gönül adal, önü əveste, gördüm besen, munday özge el var ma? Gül bağın jaynağan, bol boldar zayalağan, özenin gülderin, kün nuru aymalağan. Kök mınar dağların, kök aspan ayalağan, bu jerde sağı doğmuşkan, kanchama tağırlar tabısqan. Welcome to Kazakhstan, elimi şaqıradı. Welcome to Kazakhstan, osında qızıqtın bäri. Welcome to Kazakhstan, elimge jar saladı. Qoşaq çaya bärinde, Kazak yeli qasaladı. Hürmetli ustazlar, sizlerge sarkılmaz sertkeşirek, izdeniz Kazakhstan Respublikasının qırqındap damuına ülken üles qosatın ğılımı jetisikler tileyimiz. Уважаемые студенты, в связи с тем, что Казахстан является одним из самых сильных и процветающих стран мира, ваши мечты и возвышенные поиски на пути науки во благо Родины пусть никогда не исчерпают. Congratulations on your holidays to new meetings. Аман болайық, біз біргеміз.